Bore da, prynhawn da, neu noswaith dda. Heddi, dyn ni'n mynd i siarad am ddyn o'r enw Handel. Tipyn bach fel do Handel, ond maen nhw'n sillafu fe'n wahanol. Handel. Ac roedd e'n gweithio i rywun o'r enw George. George oedd ei bos. Ac ar ôl tipyn bach, roedd Handel wedi cael digon o weithio i George. Roedd George yn byw yn yr Almaen mewn lle o'r enw Hanover. Gofynodd Handel a bydde fe'n bosib iddo fe fynd draw i Loegr. Aeth e i Loegr, i Lunden, ac roedd brenhines na o'r enw Anne. Brenhines Anne. Roedd Anne yn hoffi Handel, ac roedd Handel yn hapus iawn. Ond un dydd bu farw Anne, felly roedd eisiau brenin newydd yn Lloegr. A dyfal y pwy ymddangosodd wedyn? Daeth George draw o Hanover i fod yn King George y cyntaf. Reit, wel, heddi, dyn ni'n mynd i wrando ar cerdd George Frederick Handel. George arall, dim just enw ei bos, ond enw e hefyd. George Frederick Handel. So, ni'n mynd i wrando ar y darn yma, a pan ti'n gwrando ar fe, just trwy meddwl, efallai, siwt mae'n gwneud i ti teimlo, a beth mae'n disgrifio efallai, ond y gweud y gwer, rhywbeth mwy. Ble bydde ti'n disgwyl clywed rhywbeth fel hyn? Ble? Pa fath o beth? Dwi wedi chwarae'r darn yma, sawl gwaith. Pam? Be ti'n meddwl mae'n disgrifio neu ble bydde ti'n cael y darn yma? Jyst gwrandewch. Nawr te, beth ydyn ni'n meddwl? Dyn ni'n meddwl bod yn darn hapus neu darn drist efallai? Ble bydde ti'n cael rhywbeth fel hyn? Ble bydde Mr Morris yn chwarae darn yma? Dwi'n chwarae fe'n aml iawn ar yr organ. Pam? Beth sy'n digwydd? Wel, yr ateb yw, mae lot o bobl yn cael y darn yma mewn priodas. Maen nhw'n cael y darn yma pan maen nhw'n cerdded mewn i'r eglwys neu'r capel, a hefyd mae rai bobl yn cael e pan maen nhw'n cerdded mas. Enw'r darn yma yw Arrival of the Queen of Sheeba. Na beth maen nhw'n galw fe, a mae'n dod o ryw fath o opera, ond nid opera yw e, oratorio yw e, oratorio. Enw mawr yn fe, oratorio. Mae oratorio fel opera, ond does neb yn actio. Dyn nhw ddim yn gwisgo lan fel cymeriadau mewn drama neu unrhyw beth fel yna. Maen nhw'n gwisgo lan yn posh, maen nhw i gyd yn edrych yr un peth. Felly, côr yw nhw, so maen nhw'n edrych fel côr neis, a maen nhw'n cario cerdd dyn nhw, a wedyn maen nhw'n canu. Ac maen nhw'n canu y drama, heb actio dim byd o gwbl. Mae un oratorio enwog iawn o'r enw The Meseia, y Meseia. A mae'n enwog iawn, iawn, iawn. A mae darn enwog iawn, iawn, iawn ynddo fe hefyd. So, jyst gwrandewch am hwn am funud. Yn anffodus fi sy'n canu hwn. Ond na fe, efallai bydde di wedi clywed y darn yma o'r blaen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wedi clywed o'r blaen? Yr Hallelujah Chorus, y kit gan Hallelujah o'r Meseia gan George Frederick Handel. A ti'n gwybod, wedi'n siarad o beth i'r stori o'r blaen, o beth i Handel yn dianc o Hanover yn dod i Lundain, wel, mae un stori yn gweud bod y brenin newydd nawr, George, yr hen bos, roedd yn eitha grac achos oedd Handel ddim wedi dod yn ôl i Hanover. Felly, penderfynodd Handel y bydde rhaid iddo fe wneud rhywbeth special i'r brenin. So be wnaeth oedd sgrifennu darn a gwneud darn lan o'r enw y water music. The water music. A beth oedd yn digwydd oedd bod nhw'n perfformo'r darn yma ar yr afon, yr afon Thames, sy'n llifo trwy Llundain. Roedd y ceddorfa, chi'n cofio beth oedd ceddorfa? Grŵp mawr o bobl yn chwarae offerynnau. Roedd y ceddorfa mewn un cwch, a wedyn roedd y brenin a'i chums, ei ffrindiau fe, nhw mewn cwch arall. A'r syniad oedd bydde'r ddau cwch yn symud lawr yr afon gyda'i gilydd. Yn anffodus, aeth un cwch yn lot gloiach na'r cwch arall, a cyn pen dim, roedd pellter enfawr rhwng un cwch a'r llall. Doedd y brenin ddim yn gallu clywed y cerddoriaeth wedyn. So, doedd e ddim yn llwyddiant enfawr, ond roedd y cerdd yn hyfryd iawn. I ni'n mynd i clywed darn nawr o'r water music. Mae'n darn eitha araf a pert. Reit, wel, na ni, George Frederick Handel a water music. Gobeithio nes ti enjoy hwnna. Ac gyfalle bydde fe'n werth clywed y rhaifr The Queen of Sheeba, just unwaith eto, just cyn i ni benni. So, gwrando arno fe, a wedyn welai ti yr wythnos nesaf.